Haute réalité, loi sévère, sacrement, ferveur, prière et rite soutiennent la terre. Maîtresse de ce qui fut et de ce qui sera, veuille la terre nous faire place au loin. Qu'il n'y ait gêne pour nous au milieu des hommes. La terre a ses pentes et ses côtes, sa large plaine. Elle porte les herbes aux multiples vertus. Qu'elle daigne s'étendre et prospérer pour nous. Elle possède les eaux, l'océan et le fleuve. Les dieux sur elle ont acquis l'immortalité. Sur elle s'anime ce qui respire et vibre. Daigne la terre nous assigner les prémices du breuvage. À la terre appartiennent les 4 horizons. La nourriture et les labours sont nés sur elle. Ce qui respire et vibre, elle le porte de maintes façons. Daigne la terre nous assigner les bœufs et l'abondance. Les premiers hommes, au premier temps, se divisèrent sur elle. Sur elle, les dieux dominèrent les démons. Abri des bœufs, des chevaux, des oiseaux, veuille la terre nous donner chance et prestige. Porteuse de toutes choses, réceptacle de biens, demeure, poitrine d'or. Elle est celle qui arrête ce qui marche. Elle soutient le feu universel. Indra et son taureau, veuille la terre nous disposer dans la richesse. Les dieux la gardent nuit et jour, sans dormir. La vaste terre, sans défaillance. Qu'elle nous laisse traire la liqueur aimée, que sur nous rejaillisse sa splendeur. Elle fut à l'origine une onde au sein de l'océan. Les sages allaient à sa recherche avec leur magie. Au plus haut firmament est son cœur, cœur immortel de la terre, enveloppé de vérité. Veuille la terre nous assigner éclat et force dans un empire souverain. Les eaux voyageuses coulent sur elle d'un cours égal, nuit et jour, sans défaillance. Terre aux flots innombrables, traîne-nous le lait, fais rejaillir sur nous la splendeur. Les Ashvins l'ont mesuré. Vishnu l'a franchi de son pas. Indra, l'époux de Sachi, l'a rendu libre d'ennemis. Veuille la terre verser pour moi son lait, comme fait une mère pour son fils. Tes hauteurs, tes montagnes neigeuses, ta forêt, ô terre, nous soient hospitalières, brunes, rouges ou noires, toutes les formes, immuables pourtant, et la vaste terre que garde Indra, inviolée, invaincue, invulnérable. J'ai fait d'elle mon établissement, ton centre et ton moyeu, ô terre, et toutes les vigueurs qui émanent de ton corps, dispose-nous en elle, par elle, purifie-nous. La terre est une mère, et je suis fils de la terre. Mon père est Parjanya, qu'il nous comble. Terre,
où enclosent leurs autels, où tendent leurs sacrifices les ouvriers du rite, terre où ils érigent les piliers hauts et blancs qui précèdent l'oblation, que ta vigueur accrue fasse croître la nôtre. Quiconque nous hait, ô terre, ou nous assaille, nous menace par l'esprit ou par l'arme qui tue. Livre-le-nous, ô terre, toi qui sais prévenir. Né de toi, les mortels retournent en toi. C'est toi qui portes les bipèdes, toi les quadrupèdes. Tiennes, ô terre, sont les 5 races d'hommes, les mortels pour qui l'immortelle lumière s'étend sous les rayons du soleil levant. Veuillent ces êtres, tous, tant qu'ils sont, se laisser traire. Dispose pour moi, ô terre, le miel et la parole, universelle génitrice, mère des plantes, immuable et vaste terre que maintient la loi, pacifique, hospitalière. Puissions-nous marcher le long d'elle pour toujours, immense hébergement. Tu es l'immense, immense ton tremblement, ton grouillement, ton tumulte, immense, Indra, qui te porte sans défaillir. Fais-nous resplendir, ô terre, comme sous le reflet de l'or, que nul ne nous veuille de mal. Agni est sur la terre, dans les plantes, les eaux portent Agni. Agni est dans les pierres, Agni dans le cœur des hommes, dans les bœufs, dans les chevaux, sont les Agnis. Agni flamboie du haut du ciel. Ô Dieu, Agni appartient à la vaste atmosphère. C'est Agni qu'allument les mortels, porteurs d'offrandes, amis du beurre clarifié. Elle, dont la robe est de feu, ses genoux en sont noircis. Puisse la terre me rendre aigu, me rendre éclatant. C'est sur la terre qu'on offre aux dieux le sacrifice, la libation bien faite. Sur la terre que vivent les humains, de nourriture et de sucre, c'est mortel. Veuille la terre nous donner le souffle et la vie. Veuille la terre m'accorder d'atteindre la vieillesse. L'odeur, ô terre, qui de toi émane, celle que portent les plantes et les eaux, celle qu'ont en partage Gandharva et Apsara. Rends-moi parfumé d'elle, que nul ne nous veuille de mal. Cette odeur de toi qui a pénétré le lotus, celle qu'aux noces de Surya ont emmené les immortels, cette odeur primévale, ô terre, rends-moi parfumé d'elle, que nul ne nous veuille de mal. Cette odeur de toi, qui est chez les hommes, mâles et femelles, qui est leur part et leur plaisance, celle qui est dans les chevaux, dans les guerriers, dans les bêtes sauvages et dans les éléphants, celle qui est l'éclat de la jeune fille. Imprègne-nous d'elle, ô terre, que nul ne nous veuille de mal. Rocher, terreau, pierre ou poussière, la terre est ferme et affermie.
sa poitrine est faite d'or. Je rends mon hommage à la terre. Sur elle sont les arbres, princes de la forêt, immobiles, ils sont debout toujours. C'est la terre toute nourricière, la terre solide que nous invoquons. Que nous voulions nous redresser ou nous asseoir, ou bien debout nous mettre en marche, soit du pied droit, soit du pied gauche, puissions-nous ne pas chanceler sur la terre. À la terre purifiante, je m'adresse, la terre patiente que fortifie la prière. Elle porte la vigueur, l'aise et la part des nourritures et le beurre sacré. Puissions-nous reposer en toi. Puissent les eaux couler pures sur notre corps. Nos sécrétions, c'est notre ennemi qu'elles atteignent. À l'aide de ton filtre, ô terre, je me clarifie moi-même. Tes quartiers du Levant et du Nord, ô terre, ceux du Midi et aussi ceux du Ponant, qu'ils me soient hospitaliers quand je chemine. Puissais-je ne pas tomber quand je m'appuie sur ton sol. Ne nous chasse point de l'arrière ni de l'avant, ni d'en haut, non plus que d'en bas. Sois-nous de bon accueil, ô terre, que les voleurs des chemins ne nous atteignent. Écarte au loin l'arme de mort. Pour autant que j'aperçois de ta surface, ô terre, par l'entremise du soleil, pour autant puissent mes yeux ne pas faiblir à mesure que l'année succède à l'année. Soit que couché je me retourne sur le flanc droit ou sur le gauche, ô terre, ou bien qu'étendus sur le dos, nous pressions nos côtes sur ta couche. Ne nous fais pas d'injures, ô terre. N'es-tu pas le lit pour toutes choses? Ce que je fends et creuse de toi, ô terre, puisse cela même recroître promptement. Puissais-je n'entamer, ô purifiante, ni ton cœur, ni quelque point mortel. L'été, ô terre, les pluies, l'automne, l'hiver, les frimas, le printemps, toutes les saisons ordonnées, tes années, ô terre, tes jours et tes nuits, veuille-nous les laisser traire. La purifiante, elle qui tremble devant le serpent, qui abrite les feux logés dans les eaux, qui dénonce les démons, insulteurs des dieux. C'est Indra et non Vritra qu'elle a choisi pour époux, la terre qui se livre au taureau puissant, au mâle. Elle a les sièges et les chars de l'offrande. Le poteau rituel est planté sur elle. Sur elle, les brahmanes qui savent les formules chantent selon le texte et la mélodie. Sur elle se joignent les officiants pour Indra, pour qu'ils boivent le soma. Sur elle, les sages antiques façonneurs d'êtres ont fait surgir les vaches par leurs chants, les 7 démiurges par la cérémonie,
par le sacrifice, ainsi que par l'ascèse. Veuille la terre nous désigner la richesse à quoi nous aspirons, que Bhaga unisse ses efforts et que Indra marche nous précédant. Terre, où les mortels chantent et dansent, où résonne le cri de guerre, le tambour. Veuille la terre repousser au loin mes rivaux. Veuille la terre me faire sans rival. Elle a la nourriture, le riz et l'orge. D'elle relèvent les 5 tribus humaines. Hommage soit à la terre, épouse de Parjanya, grâce de pluie. Elle a les citadelles faites par les dieux. Sur son sol, les hommes se divisent. Matrice de tout est la terre. Veuille Prajapati la rendre de séjour en séjour plus plaisante, porteuse de trésors, de biens en 1000 cachettes. Que la terre me donne l'or et la pierre précieuse, elle qui donne ses richesses, et qu'avec tant de biens la déesse nous réserve sa complaisance. Elle porte en maint lieu des peuples aux langues diverses, la terre aux lois qui varient selon les climats. Puisse-t-elle traire pour moi les 1000 flots de la richesse, comme une vache robuste qui ne refuse pas son lait. Ce serpent, ce scorpion qui mord avidement, celui qu'avale l'hiver et qui gît caché en sa torpeur, ce ver vivace, ô terre, qui remue lors des pluies, que ce qui rampe enfin ne rampe pas sur nous. Ce qui est favorable, donne-nous-en la grâce. Les chemins nombreux pour la marche des hommes, les routes pour le train du char et du chariot, la voie par où circulent bons et méchants ensemble. Puissions-nous la conquérir, libre d'ennemis et de voleurs. Ce qui est favorable, donne-nous-en la grâce. Elle porte l'insensé et porte aussi l'homme de poids. Elle souffre la retraite du méchant comme du bon. Elle vit en concorde avec le sanglier, ce porc sauvage auquel elle ouvre son corps. Les bêtes du désert, les fauves qui vivent dans les bois, lions, tigres, qui vont et viennent, dévorant l'homme, chacal et loup, ô terre, et la misère, et la démone, et le démon, repousse-les loin de nous. Les Gandharvas et les Apsaras, les avares, les dévorants, les vampires et tous les démons, écarte-les de nous, ô terre. Elle que survolent les bêtes ailées, flamands, aigles, faucons, oiseaux, elle où s'ébranle le vent, Malarishvan, qui fait sourdre la poussière et trembler les arbres, et quand le vent surgit et gagne, le feu souffle à sa suite. Sur la terre sont distribués
associant le rouge et le noir, le jour avec la nuit. La vaste terre que couvre et recouvre la pluie, qu'elle dispose de bonne grâce chacun de nous en sa demeure aimée. Le ciel et la terre que voici et l'atmosphère m'ont donné l'étendue, le feu, le soleil et les eaux, et tous les dieux ensemble, la pensée. Je suis celui qui domine. Je suis bien le premier sur terre. Je domine sur tout. Je domine partout. Je domine au loin, région après région. Lorsque tu t'étendis autrefois, ô déesse, et qu'à l'invite des dieux tu déployas ta grandeur, le bien-être dès lors a pénétré en toi. Tu as façonné tes 4 horizons. Dans les bourgs et à la campagne, dans les sociétés de par le monde, dans les mêlées et dans les assemblées, faisons sur toi paroles qui te plaisent. Comme un cheval secoue la poussière, la terre a secoué ses peuples qu'il habitait lorsqu'elle prit naissance, avant-garde gracieuse, protectrice du monde. Elle est l'emprise des arbres et des plantes. Si je parle, ce que je dis est riche de miel. Ce que je regarde, on m'en fait sitôt la faveur. Si j'ai de l'éclat, j'ai de la fougue. Je terrasse les autres, ceux qui grondent. Pacifique, odorante, hospitalière, mamelle gonflée, riche de lait, que daigne la vaste terre avec son lait me conforter. Le façonneur l'a recherchée par l'oblation, alors qu'elle était plongée dans les ténèbres des mers. Coupe de jouissance en secret conservé, voici que pour les fils des hommes son bienfait a éclaté. Tu es la demeure des êtres, spacieuse. Tu es Aditi, celle qui traite les désirs. Ce qui te fait défaut, veuille le combler. Rajapati, le premier-né de l'ordre. Que ton giron, libre de mal, libre de fièvre, pour notre bien soit fécondé, ô terre. Si nous nous réveillons pour une longue durée de vie, c'est toi qui recevras le tribut de nos offrandes. Ô terre, notre mère, confère-moi la grâce d'un bon établissement, en harmonie avec le ciel. Ô sage, dispose-moi dans la gloire et dans la fortune.